Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya lagi ada di ruang audiometri. Kali ini saya akan share tutorial cara mengoperasikan mesin audiometri merek apa ini? GSI ya. Pelo. Ini saya baru pertama kali melakukan tes audiometri karena di perusahaan saya bekerja ini diharuskan bisa ya. Pada awalnya susah untuk belajar, tapi setelah tahu triknya, alhamdulillah bisa, udah gampang. Makanya saya coba untuk share ke teman-teman bagaimana cara mudah untuk memahami audiometri ini. Jadi cara mudahnya seperti ini ya. Ini kan kita mulai dari frekuensi 1000 dan di level 40 ya. Ini level pendengarannya. Level pendengaran tuh ada 35 turun ke bawah ya sampai 0. Nah, kita bisa juga naik dari 40 tadi ke 45 sampai level 100. Nah, ini tuh. Oke, biasanya kita mulai dari 40. Nah, ini frekuensinya kita bisa tambahin ya. 1500, 2000, 3000 sampai 8000. Nah, sampai 8000. Ini yang tertinggi. Frekuensi sampai angka 8000. Kalau frekuensi terendahnya itu 125 ini, tapi kita mulainya dari 250 ya, dari sini 125 kita nggak pakai. Biasanya dokter order itu dari 250, 500, 750, nah ini 1000. Nah, 1000 ini maksudnya apa? Ini 1000 ini frekuensi ya, frekuensi pendengaran. Dan yang 40 ini level pendengaran kita. Apakah bisa mendengar di level 40? Kalau dia misalkan bisa mendengar, kita kurangi lagi ke 35. Terus sampai ke bawah. Dia dengar enggak? Kalau dengar, nanti mereka ngasih respon ya, ngasih jawaban. Nanti saya perlihatkan caranya. Terus sampai 15, 10, 5, 0, kosong ya. Dia sampai 0 masih bisa dengar nggak di level 0. Misalkan ada beberapa kasus ya. Ini kan kita mulai dari 40. Misalkan tidak bisa mendengar di 35, 30, 25, 10 sampai 0, kita naikkan ke 45. Dengar nggak di level 45? Kalau nggak dengar, kita terus naikin 50 dan seterusnya sampai 80. Nah, di level ini biasanya dia bisa dengar ya, karena suaranya keras kalau nyampe 85 ke atas. Ini 40. Jadi kita mulai dari 40 terus ke bawah sampai 0. Biasanya mereka dengar ya. Nah, kalau misalkan dia di 10, di level 10 dia dengar, terus di level 5 dia nggak bisa dengar, maka kita harus store ya. Ini di press ininya store. Kita save. Jadi dia di level 10 sampai level 10 dia bisa dengar, di level 5 dia nggak bisa. Di press ini tekan, di store, di save. Nanti ada tampilan seperti ini. Nah, ini berarti kita nge-save dia di frekuensi 1000 level 5. Kalau misalkan di frekuensi 1500, misalkan dia bisa dengarnya tuh di level 15, ya udah di save di 15. Nah, gitu. Kalau misalkan 2000
dia bisanya di level berapa, di level misalkan 5, ya udah kita save juga di 5. Nah kayak gitu. Jadi apa namanya, kita harus berurutan ya. Kita mulai dari 1000. Pokoknya kalau udah di save berarti kita naik ini ya, apa, frekuensinya. Kalau di 1000 udah selesai nih, udah di save, kita naik ke frekuensi 2400. Dan kalau udah selesai lagi, di save lagi. Dia bisa dengarnya di mana? Di 10 kita save. Nah kalau udah di save berarti frekuensi kita naikin lagi, continue ke 2000, 3000, 4000 dan seterusnya. Jadi intinya itu ini buat naikin levelnya ya, putar-putar aja. Ini turun naiknya di sini tuh. Nah ini yang tadi saya pegang itu kayak gini, putar lagi, turun lagi. Nah kalau yang ini buat kirim sinyal ya. Kalau di press ininya nanti ada tanda merah di level ini tuh. Nanti pasien biasanya jawabnya di sini, dia di angka yang ini ya, ada tampilan warna biru nanti saya liatin. Jadi per frekuensi kalau udah selesai di angka 500, 750, 1000, kalau udah selesai itu misalnya pasien dengarnya di angka 10, level 10, ya udah save. Nah kalau udah di save berarti kita harus naik ke level 1500. Ya mulai ini dari awal lagi, dari 40 turun ke bawah kayak gini. Misalkan dia di 5 bisa dengarnya, ya udah di save lagi. Habis di save kita naik lagi frekuensinya. Nah gitu terus sampai 8000. Jadi satu-satu ya, pokoknya per frekuensi harus kita save. Jadi di awal-awal itu agak bingung ya, karena kita baru pertama kali. Tapi setelah saya mencoba beberapa kali itu, alhamdulillah bisa. Karena sudah menjadi rutinitas dan gampang ya dipraktekkan. Oke, pertama kita belajar mengenal tombol-tombol dulu. Nah ini channel ini sama dengan level ya. Kita tekan ini nanti ada sinyal ke pasien. Nih yang misalnya 40 kita kasih sinyal ke pasien. Nah ini sinyal ke pasien ini. Pasien akan dengar karena dia pakai headset. Kalau dia dengar nanti dia ngasih respon ya, seperti ini nih. Nah itu respon pasien kayak gitu tuh. Berarti dengar. Pertama saya kirim sinyal kayak gini. Kalau dia dengar, nanti dia press itu ada buttonnya, ada tombol markas ini di dalam ya. Nah ini berarti dia dengar di level 40. Kalau dengar kita turun ke bawah, kita turunkan 35, 30, 10. Nah kita kirim lagi sinyalnya. Tuh dia masih dengar enggak? Misalkan dia masih bisa dengar ya, berarti dia masih tuh respon di angka 1000 itu, dia berarti masih dengar. Misalkan dia di nomor 5, di level 5, kita turun lagi ya. Jadi berurutan dari angka 40 turun ke 35, 30, 25, 20, 15, 10 sampai 5. Dia masih dengar nggak? Misalkan dia nggak bisa dengar, nanti nggak timbul ya di frekuensinya itu, berarti dia dengarnya di 10. Tuh misalkan kita kirim sinyal dia nggak bisa dengar, berarti dia nggak balas. Kita coba lagi naikin ke atas, dia dengar nggak? Misalkan dia dengar ya, berarti dia jawab. Nah berarti ini dia bisa dengar di level di frekuensi 1000, levelnya level 10. Nah kalau udah kayak gini kita save, kita simpan di ini ya, tekan saja ini di store, kita tekan, nanti ada tampilan seperti ini. Nah itu di save. Itu berarti di frekuensi 1000 dia bisa dengar di level 10. Kalau udah di save berarti kita harus lanjut ke frekuensi selanjutnya. Ada
1.500, 2.000, 3.000, 4.000, 6.000, 8.000. Ada lagi, ini yang 125. Ini jarang kita pakai ya, karena order dari dokter biasanya 250 sampai 500, 750 sama 1.000. Ini basic ya. Jadi untuk langkah selanjutnya, kalau sudah di store itu di save, kita lanjut lagi ke yang tadi 1.500. Nah pas 1.500 dimulai dari 40 ya, seperti yang pas frekuensi 1.000 tadi sama aja. Di frekuensi ini kita kirim sinyal, pasien dengar nggak? Misalkan masih dengar, oke masih dengar, berarti kita turun lagi ke 35. Masih dengar nggak? Dia masih dengar. Tuh berarti dia masih dengar kalau ada respon seperti ini ya. Ini respon pasien ini. Terus kita turun lagi 30 misalkan, terus satu-satu ya. Nah misalkan dia bisa kasih sinyal, misalkan dia di 15 masih bisa, berarti dia masih bisa dengar tuh. Kita turunin lagi 10, dia dengar nggak? Kalau nggak ada jawaban berarti dia nggak bisa dengar. Oke, berarti dia 15 ya. Kita coba ke 15 lagi, diulang lagi. Kita kirim sinyal. Coba dia masih bisa dengar nggak? Nah, berarti dia masih bisa dengar. Nah, kalau kayak gini berarti dia bisa dengar di frekuensi 1.500 level 15. Nah, kalau udah kayak gini, kita store, kita simpan. Nah, tadi dipencet itu ya. Pencet ininya. Ini, store. Kalau udah store, udah nggak bisa balik lagi. Kita harus lanjut ke frekuensi selanjutnya. Oke, satu lagi ya. Kita coba ke 8.000 deh. Stepnya sama aja kayak tadi. Kita mulai dari 40. Oke, kita kirim sinyal. Dia denger nggak? Nah, dia denger ya. Kita turun lagi 35, denger nggak? Oh, denger. Coba kita turun lagi 30. Kita kirim sinyal. Pasien masih denger nggak? Masih ya. Kita turun lagi 25. Kita kirim sinyal. Pasien denger nggak? Wah, nggak ada jawaban, berarti dia nggak denger. Nah, kalau nggak denger, kita nggak di save itu, di store-nya apa di save itu bukan di 25, kita balik lagi ke 30. Karena kayaknya 30 tadi dia denger. Nih, misalkan kita kirim lagi ya, kirim sinyal. Nah, tuh kan dia denger ya. Berarti di store disimpan di 30. Frekuensi 8.000 level atau channel 30. Nah, kita store ya. Udah gitu aja, simple caranya. Ini ada dua ya, ini yang telinga sebelah kanan dan telinga sebelah kiri. Jadi telinga sebelah kanan itu kita, ya tadi cara yang pertama tadi kita frekuensi dari 1000 sampai 8.000 ya. Terus mulai lagi dari 250, 500 sampai 750. Jadi dimulai di setiap awal frekuensi misalkan 1000 apa 2000 itu levelnya di 40 dulu ya, mulai dari 40. Jadi caranya sih simple ya, mudah. Butuh praktek. Jadi intinya itu kita pegang ini cuman dua. Ini buat ngatur level. Kalau misalkan dia 40 masih bisa dengar, kita turunin lagi 35, 30, 25. Nah, ini buat ngirim sinyalnya ini. Yang ini nih. Kalau di press ininya nanti ada kiriman tuh. Kirim sinyal itu ya. Kalau yang ini pasien respon pasien, dia dengar nggak? Tuh, kayak gitu. Berarti dengar. Udah gitu aja. Kalau udah selesai telinga kanan, kita pindah aja ke telinga kiri, left. Berarti ini telinga kiri. Nah, di sini juga levelnya ada tuh. Dari 250. Ini yang kita save tadi, nanti
terekam di sini ya, capture-nya itu 250, 500, 1000, 1500, 2000, ini K 2000 ya, turun lagi. Jadi dia itu di 250 dia bisa dengar di angka 35, di 500 dia bisa lihat di 25 tuh, kayak gini. Jadi dia terekam nanti, ini telinga kanan dan ini telinga kiri, beda ya. Setelah selesai, ya udah kita langsung kita print, nanti hasilnya keluar. Terlihat mudah, tapi agak rumit sebenarnya, tapi gampang untuk dipraktekkan karena kita cuma pegang dua tombol ini aja. Ini level, dan ini kirim sinyal. Jadi mainnya kita 3 aja, 1, 2, 3. Sama ini frekuensi, turun naik frekuensi ini ya. Ini kalau ditekan sebelah sini dia akan naik. Ini kan 2000 tuh, 3000, 4000. Nah ini. Jadi kita mainnya di sini, muter-muter level sama kirim sinyal. Misalkan ini tadi berapa ya, 40 ya, 40 kita kirim sinyal tuh kan, kelihatan kan, ini ke pasiennya ada di dalam situ, di ruang khusus ada di dalam ya. Nih saya liatin ruangannya. Nah ini dia pakai earphone, pakai headset. Ini yang merah yang kanan, yang biru yang kiri. Nanti pasiennya pakai itu. Nah ini kalau pasiennya dengar, maka dia pencet ini nih. Nah nanti kodenya nanti masuk ke sistem yang tadi tuh, yang sudah saya liatin. Jadi misalkan dia di frekuensi 1000, level 40, dengar nggak? Setelah kita kirim kodenya, misalkan dia dengar ya, nanti pasien pencet ini nih, pencet tuh, berarti dia dengar. Di level 10 atau 5 dia nggak dengar, berarti dia nggak pencet. Nah pas dia nggak bisa pencet, berarti kita harus save atau store. Itu aja sih, simple kan. Ini pasien duduk di sini dan kita harus tutup ya nya. Nah itu udah, gitu aja sih, simple ya. Mudah-mudahan informasinya bermanfaat, dan ini harus dipraktekkan supaya bisa cepat ngerti, cepat bisa. Kalau kerja di perusahaan itu kan, di pabrik-pabrik kayak gini, ada pekerja tertentu itu di kebisingan tingkat tinggi ya, ada dia harus pakai pengaman di telinganya. Nah kita harus cek, dan ceknya pun harus berkala ya, tiap tahun pasti dicek di sini. Oke, mungkin itu saja ya, sharing tutorial audiometri hari ini. Mudah-mudahan informasinya bisa bermanfaat. Ini sebenarnya bukan kerjaan perawat ya. Biasanya ini kalau di Indonesia itu biasa dilakukan oleh rekam medik atau atau yang lainnya, ENT ya, ENT departemen. Oke, terima kasih sudah berkunjung ke channel saya. Mudah-mudahan sharing tutorial hari ini bisa bermanfaat buat teman-teman semua, khususnya teman-teman perawat yang mau belajar tentang audiometri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.